Tini 10 July 2026 Salmario Thanjari Sing Youth ni Phaising tei Khwaini Baramaidan tei Sankhalahatiwo Sak Hamya Ungjak BCC Dok Umor ni Bukhuk Sanjana Debormani Bagui donation sani laikha Thanjari Sing Youth founder ni Bukhak Tui tei Logio Tongo founder Pohor Deborma founder members Baithang Deborma tei content creator Mirines Deborma tei Logio Tongo Thanjari Sing Youth ni joto members rok bahaino Tongo tei omno karibo sini Tripura hasteni mungganang content creator borom ganang Pohor Deborma tei borom ganang content creator Bishal Tripura Bukhuk Sanjana Debormani bagui jubawui tongmani mangpli bahaino kasai tongo. Syukur. Dini 10 tarik Syukurbar guys sing tabu Boromajan Bazar sing chini manai sanjana bagai sing je suksak sing rangkiti misat thumlakia guys je sing subanai rongno boromno jotono na hambai tei je chin loge tongai chini manai shunno bo jotono na hambai borom amse kai chini tibrasa to phana hamjamani bagai borom sing support laikia logerika ka borno belegena hambai omo hakini sing khorsa sing subalayan dangnai chin borobe borok au sing musungya sing lasio sing kiriwo bui paksa suna sajago paksa sajagya sing omo he thumna musungya haibano sing chini di prasano sing omo hage kelai tongman nukmaya ne bagai sing chini buka thangsawoi mukti kelai sing chini omo hage thumna naka tabuk sanjangai tongo sing Boromajan Bazaro ge sing chini obono last thumbainai ge sing buskang salo sing tebo thumbainai sing these kebano sing chini manai sanjanano ini treatment ni bagai sing misa sida sobai mana ini sing sobalai tongai asmo jotona thambai Pila nang jotona na thambai chini jotona sing chini Thanjari Sing Youth ni khasi tei tini hotel kainei baza eba kani hatiwo tini chini manai sanjana ni bagai chini manai sanjana je cancer manjagui bimar manjagui bo tagno apply tongai pini bagai suba salaiya sonkola hati tei Boromajan hati kani hatiwo tini sini Thanjari Sing Youth tei sini yang apa mau sini mama nes de mama semua kelek pulau kita sini jopo naik tongai Thanjari Sing Youth member no jadi program bele sampai no mau hagi bang bagi tei je coba naik kani batani je coba naik sini jopo di brasaro bolo bele sampai tei buskan di salo nanti alga bazar hati roko bosi naik norok sini jadi nugi tongkang kai sini coba di sini duration box je manti je suki 10 tigang tu 1 tigang tu 5 tigang tu je sekono coba namu tongkang na coba di lasi wei kiri wei ta tonggi sini menaik sanjuna no tetalang mari lain sampai